Trí dó héan náid díríbe bhríon an seo níd léamh nuacht an lé mar i sanúil ach caintlibh faoi Oidhreacht Barack Obama. I neomh deardaoin an 19 míonar 2017 sé lá omláin deireanach Uachtaránacht Barack Obama éis 8 milliúna bheith caite ag nefig. An áireacht é híine an 20 lá míonar in sealbhófar Donald Trump. Ní raibh mé ag iarraidh anam nuaich mé mar uachtarán nua na Stáit Aontaithe. Tá Donald Trump tar éis an méid sin seilimhe a ghlacha na meáin gur beag fadó. Fan seconds nish. Leisce tá an méid sin seilimhe ghlacha ag Donald Trump na meán go ndéantar dearmad na dolannaí chun cinn má sibhireáil cearta sin a rinne a dul chun cinn is tócha más chun cheapé a rinne Barack Obama in sréimhse mar uachtarán very ceann. Sé san tré a chláraibbre agus an glúiseacht an taithreamh is mó a cheann glófar leis ná cuaireamh sláinte. Le cabhair na neonadaithe agus an seanad ina chéad shréimhse uachtaránachta deir leis an tacht chuaireamh sláinte in Achaine, an ACA, a ri tríd gógáil agus fasáil agus muna seasadh éon rud eile leis. Seasaí an tacht sin leis mar éacht folasaí nó má searlaat bheartais. Deir leis na milliún bhreise a áirithú agus fiú má tá sé gceist ag an bpáirtí poblachtánach an tacht a aisgharm dóilm gur féidir dul ar ais go dtí cuasaí mar a bhí nuair a bhí na milliún saoránaí very ceann. Dhaoine ag obair a raibh tithe agus postanna acha agus clán agus muirear gan áireachas. Sé mána an pháirtí poblachtánaí ná aisgharm agus choireáit níl gaeilge mhaithe sin ach tá siad rá go aisgharm meabhaidh siad an tacht agus go gcuireadh siad acht nua eile isteach. Tuigeann an domhan mór céir tá gceist acu ná riire an tacht a aisgharm agus
gan ach nua chuir isteach an éachar. Fiú má dhéanann siad sin tá bhosca Fandóra ar oscailt. Ní bheifar inán. Ní bhaid politeoirí agus is polítíocht de Mheireacha inán neamhord a thabhairt do bhuachtáin Mheireacha. Le mé ní is agam an fíre go bhfuil nach bhfuil níos mó ná $1,000 in acmhainní an duine ag chuige fan géad de phobal Mheireacha. Nis beidir nach bhfuil an amlan ceart ach do cínte na milliún daoine sa tír seo airgid ná an tacaíocht ceart. Rinne mé liste de rudí eile deire le Obama dhéanamh ri a Uachtaránachta. Ní éirí leis príosún Guantánamo, cúin Guantánamo a dhúna. Rud atá náireach dá liom ach d'éirí leis a déanra an phríosún sin a ísliú go dtí 45. Thóg sultanaid an focail atá weim ó man déanúr an teachtain seo chaite rudág an nach bhfuil fágachaí in Guantánamo ach 45. Tháinig Barack Obama gcomharbacht ar George W. Bush. Níl is agam an bhfuil George Bush freagrach go hillis go hiomlán ach faoine Uachtaránacht heb go tubaiste ar dhéalagar Mheireacha agus tharla agus an domhain agus tharla cúlú eacnamaíochta uafásach sa bhliain 2008. Fuair Barack Obama tír bhriste mar éireacht ón a réamhtheachta. Idir an dálín tá geilleagar Mheireacha in Oidhreacht tá an Dow Jones faoi láthair beagnach chomh hard le 50,000 agus tá an ráta díostíochta tuairim is trína ceithre fáin géad más buan mo chuimhne. Thóig an Uachtarán Obama rialacháin airgid a sisteach agus deimime sé na rialacháin a bhí ar na leabhar henne féin rud a chur sríanta ar na bancannaí agus ar Wall Street. An tímphileacht tugtar le fios inniuh lámháin raibh insealbhú Donald Trump gur bheith 2016 an bhliain ba cheol a riamh. Ba 2015 an dara bliain
bheo agus 2040 an tríú blian bheo. Muna éiceann tú pátrún an seo níl tú a bheanú sách géir. Tá éráid an dain garú go tubasteach clíochlaíoch agus leis an athrú ardófar levéil agus cálfar talamh agus carrachaí fud fad chóstaí Mheiríce agus an dain. Ná deantar dearmad gur faoi Uachtaránacht agus réimeas Barack Obama híniú córéiteach fárais. Ní féidir buchas le dia córpa Barack Obama córéiteach fárais a bhrise, tá sé síne hénis, agus fágann sin gur bhéigean don na Stáit Aontaithe clú leis an chomhaontú. Faoi Uachtaránacht Barack Obama agus faoi áisínteacht timpeallacht láidir chuidiú go mór le fuinneamh nádúras na Stáit Aontaithe feicimid déantóirí cá lectrach idir na Brábaí sa tíirnis. Féidir bean nuair srádáil domhanda mar rud maith nó rud olc. Tá gróimé dó cibé. Chuidiú leis a trádáil idir na Stáit Aontaithe agus in Eorop, agus chuidiú go mór leis a trádáil idir na Stáit Aontaithe agus tíortha na háise. Rinne réimeas Obama Oidhreacht an TPP, partnéireacht ras ciún, ní is ag man is cé mar is féidir an Pacific a eistrú go maithan sin ach níor daingníú sin go fóil agus ní fis an Sinóí an réimeas nua ag ach seans nach Sinóí. Ach bhí ní fis a chuirid cé chomá de dhéile gur Mheiríce a bheith na chomhaontaithe seo. Chomhaonas faoi Uachtaránacht Barack Obama ach ar nó is ón chuirteochtaireacht tháinig seo fuair daoine éireacha neart ceart nua ina measc ceart pósta. Caithfear rá gur normálaíú éireachas i Mheiríce ar shlí nachmhaachas cheannam. Tá riad polaitíorí ag rá go rá tionchar ag réimeas Obama ar oideachas i Mheiríce go háirithe gur chuir siad brú ar na scailíní carrach sin nach rá rathúil go leor. Níocim sin ach thagraím dó mar
dearan daoine eile go raibh sé tábhachtach. Ceart a síomhialta a rís faoi oifigí rialtas Obama tharla dul chun cinn suntasach I réim sin a gceart a síomhialta. Leagú bhéim soléir glúiseachtaí mar Black Lives Matter agus cén or cheangal Barack Obama é féin leis an glúiseacht go fearsanta ba léir go raibh tacaíocht oifigiúil á fáil ag an glúiseacht tíbhiste den rialtas. Faoi uachtaránacht Barack Obama tharla an tléocht úfar sin in Connecticut. Tá mé blancáil anam na háite an tléocht inar Mariú páistí agus múnteoirí. Tá sé bhharrma hanga. Barack Obama iarracht sríanta a chur ar gconaí ach faoi sin bhí teach na nionadaithe cáilte aige agus an seanad agus heipéir aithrithe a dhéanamh ach ba léir go raibh sé gíre aithriú a dhéanamh sa réimse sin. A chomh fada agus a ann an tált sin I mbunreacht Mheiriceá leanthaí sléachtaí mar seo ar aghaidh. Agus ná déanam istearmad go bhfuair 30,000 breis agus 30,000 daoine bás a noraí de bharr gonaí. 30,000. Deisharing trúpaí Mheiriceá as an Oidhreacht. Bhí breis agus 100,000 trúpaí Mheiriceá san Oidhreacht I 1967. Faoin bhliain seo 2017 níl fágtha san Oidhreacht ach cúpla céad is cosúil b'fhéidir go bhfuil níos mó ná sin ach níl airm ann níos mó is cosúil go bhfuil na trúpaí sin ann mar chomhairleoirí agus cúntóirí. Sin scéal eile. Mar an gcéanna leis an Afghanistan, bhí sé gceist ag Barack Obama tarraingt siras an Afghanistan agus thosa sin a tarlú sa bhliain 2011 a rís margheall ar an Taliban agus grúpaí ceannair ceacha eile níor bhéidir le airm Mheiriceá tarraingt amach go hiomlán tá steach amach le 9,000 trúpaí fágthaí san Afghanistan. Aon tím leiseach níl aon chrúnas agam ró go raibh corchaige ag rialtas Obama I gcúrsaí taidhleoireachta. Ní mé mór an eile faoi sin. Rinne na Stáití Aontaithe iarracht suntasach taidhleoireachta úsáid seachas airm sa Tíre agus san Oidhreacht áit a bhfuil an Stát Islamach ag troid in aghaidh an domhan. Ní léir go raibh go hiomlán leo margheall ar an ladar a chur an rúisisteach sa scéal, bhfuil léir go raibh Mheiriceá agus chomhdhúilethe Israel agus le héad sa gíre
Bashar al-Assad a chur as effig. Níor éire leo marall hacaíocht na Rúise sa Tíre. Níl is agam a chairid cé cho dlitinach agus a bhí éireachtaí an iarthar ach go cinnte bhí an Stát Islamachán. Ba éocht tailóireacht gan dabhad é an comhaontú a rinne na Stáit Aontaithe agus roinnt tíortha eile leis an Íráin i dtaobh chlár admhaí idir sin is cosúil rís níl crochan na sáin agus cosúil go bhfuil an Íráin éirithe as chlár núiclí mar bhallairt dheire le smachtmhainní. Chuir na Stáit Aontaithe smachtmhainní I bhaim in aine Rúise tar éis inrúthar na Rúise san Úcrain agus gcóil an Chrímé. Rud a chur iontas orm dá bhunaíodh caidreamh tailóireachta idir na Stáit Aontaithe agus Cúba rud nár-tharla ó na 15 díomach. Bhí páirteach na Stáit Aontaithe, níl is agam cén fáirteanais, ag idirbheartú chunra síochána idir rialtas na Cholóime agus FARC. Ní dhearr na rialtas very ceann mór an go dtí an bhliain seo ná riire I dtaobh Israel agus an Phalaistín. Bhí siad a corchan cinn go tréan réiteach dhá stát mar a thug siad ach bhí an rud buchúntasaí agus bhvisneúla rinne siad dar liomsa ná an stéanna a rinne siad I bhóta chuiste sláindála na Náisiún Aontaithe a ligdan bhóta fasáil Israel as na lonnaíochtaí mídhleathacha atá an Stát sin I déanamh sa Phalaistín. Ar nó ba faoi réimeas Barack Obama a Mario Osama bin Laden. Níl is agam an féidir le Barack Obama an creidmheas ghlacha na híomh ba an CIA chosúil rinne an chuid is mó den nobair. Ach bhín sin iad na pointí móra dar liomsa, b'fhéidir má ritheann cinn eile libse go bhfuilteach sibh teagmhar I dhéanamh liom. Idir an dálín fág címé sibh ach tásúil agam go mbeidh muid ag chaintli chéile arís, tá roinnt mhara nóíochta eile le tuairte agam idir an dálín, tá mé bhaid chun deireadh. Idir an dálín guím raite oribh go léir agus tásúil agam go bhfeiceadh muid ag chéile arís sar a bhaid. Slán.